Olha, olha ali. Vai, lá o mi. Yep. And everything else will just be pick up on it. Because they're coming from the back. Check it. See what they into. E tātou tūlai au whale mai a tūpulanga o le kalesia whamolmole.
tātou tāpua I le tua. O le ali, o lou leo leo ia. O le ali, o lou paolo lea, I lou I tūtau matau. E le taia oe le la I le ao, po le masina I le pō. Leo leo le ali ia te oe I mea leanga umalava. E leo leo mai o ia I lou nganga. E leo leo le ali I lou ulu fafo, ma lou ulu fale, e a mata mai nei lava. Ai o I le whawawau, e o tātou te tālo. O e lava o le atua leo leo, e te mua au ma e muli au I a mātou whainga malanga uma. O lo mātou ulu fafo ma lo mātou ulu fale e iei lava oe. O mātou mana tuna tunga ma o mātou mawhau whaunga I o mātou loto, ma o mātou nganga, e iei lava oe. Ulu whale mai lau whanau, o la mātou tāpua inga, o le vi inga ma le whane tanga e whaafoi lau fio, o no lua lofa ma lau whamaoni. Aue mai lua nganga, ia mātou whaiai, I le nganga ma le whamaoni. A iei ua tu lava o se vi inga lau fio, o no lo lava suafa Yesu le li I mal faola. Amen. Nā tātou vi le tua I le pese salau sumal tolu.
O le whaitauina o le a whionga pa ia a le atua. O le a maua le tātou tusi whaitau mai le whiangai atu ai. I le tusi a ke nese e tolu se fulu tolu. Fua upu e mua mua. A e whaangata mai i le sefulu ma le tasi. O le a tātou whaitau whiawa wai i ai. Tātou te whaitau whaatasi le fua upu e sefulu ma le tasi. I le tusi a ke nese e tolu se fulu tolu. Fua upu e mua mua, a e whaangata mai i le sefulu ma le tasi. Ua tepa ai ia kopo ua i loa atu. Whaau ta fo'i, o e sau ua sau matangata e toa wha silau mai ia. Ona wawai atu lea e ia, o le whanau ia lea, ma rāsela, ma au auna whiwhine e toa lua. Ona mumua atu lea o ia te I lātou. Ua whaafitu ona I whoto ele. Ua o ina lata atu I lona uso. Ona tepa a e lea o e sau. Ua I loa atu whiwhine ma le whanau. Ona whapea mai lea o ia. O ai ea I lātou na ua ia te oi. Ona tali atu lea o ia. O au whanau ua whoi na mai e lea tua. I lona alofa I lau au auna. Ona whapea mai leo o ia, e whapea whea le nā wau manu ua mātou whetai iai. Ona tali atu leo o ia, o au manu I o lofa ina ai, au e lo ua lii. Ona tali atu leo o ia kopo, aua lava. A whai e te alofa mai ia te au. Ia e tali a mai lava lau me alofa, a wā o le nei, ua au I loa atu o whawhonga, e peisa I ua au I loa atu whawhonga o le atua, ma ua e whinangalo malia mai ia te au. E tali a lava lau alofa, ua ratuni ia te oi. A wā ua alofa I nā o le antu. A wā foi o le tia o me uma. Ua I o nei atu ona tilia lea ia. Now I will read from the English Bible. Now Jacob lifted his eyes and looked, and there Esau was coming, and with him were 400 men. So he divided the children among Leah, Rachel, and the 2 maidservants. And he put the maidservants and their children in front, Leah and her children behind, and Rachel and Joseph last. Then he crossed over before them and bowed himself to the ground 7 times, until he came near to his brother. But Esau ran to meet him, and embraced him, and fell on his neck and kissed him, and they wept. And he lifted his eyes and saw the women and children, and said, "Who are these with you?" So he said, "The children whom God has graciously given your servant." Then the maidservants came near, they and their children, and bowed down. And Leah also came near with her children, and they bowed down. Afterward, Joseph and Rachel came near, and they bowed down. Then Esau said, "What do you mean by all this company which I met?" And he said,
These are to find favor in the sight of my Lord. But Esau said, I have enough, my brother. Keep what you have for yourself. And Jacob said, No, please. If I have now found favor in your sight, then receive my present from my hand, inasmuch as I have seen your face as though I had seen the face of God, and you were pleased with me. Please, take my blessing that is brought to you, because God has dealt graciously with me, and because I have enough. So he urged him, and he took it. Whaamanuia mai le atua I le whaitawina o lana a whionga pa ia. Amen. Tātou toi te vi atu le tua I le pese o salia.
Tā ua o le lotu o tūpulanga o le kalesia o au. E le ngata I Samoa o atunu fo I fafo mai o Samoa. O le saunia whaleanganga lea o tātou whanau. A o sauni atu mo whamoemoenga o le tausanga fau. E lea lai ona whai a le lotu o tūpulanga I le amatanga o le tausanga. E na ia tapena ina whaleanganga tātou whanau I tonu o lotu mai kalesia. E na ia vea ai le talo tau muli a le kalesia I tātou whanau. O se vaenga o le atia e ina o le sailinga o le poto ma le atamai mo tātou whanau. Me o le tāua lea o le lotu o tūpulanga. Le sou whamoemoe e mo moli ai le whamanuia o tātou kalesia nei whaitau sanga e peo na masani ai. Ia mo alo mo whanau a tātou kalesia o le au whale atu tono o onga. Mai lava I a o onga maulunga mai universite. Ia se iau o lava I whanau I tono o onga mata. Ia ma a onga primaries. Ma o le whamoemoe na o le nei vaenga o le tātou sauninga. Ia mauleu te wala o tuai whanau umalawa o le tātou kalesia o e o le asauni o whale tono o politics. Ia matono universite mo whaaironga o le poto ma le tamai whapitoa e sa ili ai. Ia lātou tāleni. Ia e sumailu manei. Ia mai mo fol tātou au lotu ma le kalesia ma lātou iloa. Ia po ai whanau o le tātou au lotu. Ia leo le a ngai atu tono universite ma a onga maurulunga mo le poto salalau. Ia a ngai mai luma tātou whanau. La tau mo leo la ngai tonu universite ma onga whapitoa. Hapena wan tātou I runga I o mai wha mautou runga I le. Ia so mai ai mai la tau o la ngai tono kolisi. Kolisi ese tono le tātou atunua mai sei nei polurua. Pa solo mai au tea, polua college ma. Ia, olo la ei mai ai, le tama ma le teine ia lona la ei o le a ngai ai tono o onga. Ia, pa solo mai lātou o leo lea ai tono primary schools. All intermediate and primary school students, please come up. Ia, ma whanau tono o ngā mata. All early childhood center and kindergarten, please come up. Could you all move close to the steps, all of you? Ia, o mea alofa ia le atua mo le tātou au lotu.
tono a inga ma fitanga whaunga li ia o alo ia ma whanau o le tātou kalesia o le atu i nātu tono o onga mai lava universite se ia o mai ia o ngā mata ia walsa i ringa o le poto ma le atamai mai o whanau tālo sia fo ia le tātou kalesia o le a fia i tono o te tālo mai tono a inga tono o le o sa ringa whale kalesia tātou te tui nā tuai lātou i luma o le atua le nei tau sanga wā lātou sa i ringa o le poto ma le atamai e na ia whaata leni ina e le atua i lātou ma whaao ngā ina e le atua o lātou wola o ni mea whai ngā ruenga mō lona ao i le lumanai. Ia o te tālo i tātou o rotu ina ia matatua tātou whanau e au tau te tālo i tono o ainga ia awale lumanai o le ekalesia ma ainga e ala i tātou whanau ia. On behalf of the church, today we're coming together to bless all of you as you prepare yourselves to enter into the classroom and seek for knowledge and education and wisdom, and seek for talents so that God will provide you with the talents that yourselves can become tools for His work in whatever areas of life that God will be calling you into. A vero leo fai masui o le tātou kalesia e whamanuia i a tau tōu whanau o tau sa i ringa o le poto ma le atamai tonoa o onga ia whamanuia le atua i a tau tōu. Ia o ngā wano tui na mai le atua i a tau tōu e sa i le poto ma le atamai ma ia whata mau a inga ina o tōu e lo tātou atua. Heo tātou te tālo. Tā ua lo matou o mai whatasi o i matou o lau kalesia ma lo a inga. Matou te ofo i nā atua matou whanau i o luma. O au mea lofa tangata o e fōi na mai tono o matou a inga. O au mea lofa tangata o e fōi na mai tono o lau kalesia. Ma ua ofo i nā atu fōi i matou. Matou te ngaru lue whatasi ma matua. Ia tia e o langa o matou whanau. Ta pena i lātou whale tino, whale mafofau, whale ngāna. Ma ofo i nātu i lātou e na ia mua au mamuli au lau o fio. Ia o ngā matou whanau. Ia popoto a matou whanau. A ia silio na e whaata ma mai ina i lātou i lau o fio malau whinangau. E na ia whao ngā ina o lātou ola mō lau o fio. A wau mātou te tālo ela i lo suafa Iesu le li mal whaola. Amen. Ia, se mese patele mō tātou whanau ia. Ia, tai lava. Ona whasolo tātou tālo whawhitai, tālo whātua senga, ma ofo i nātua tātou manao i lumo le atua. Eo tātou ifo matatalo i le atua. Le atua sili e se, o oio le atua whai wāwenga. O loa whio whoi, mātou te si i le vi inga, ma le whaane e tanga. O wā o oi, o le tamā, e tumu i le alofa, ma le alofa uti vale. Ia mātou lau whanau. Whawhetai lau pui puina, o mātou lau whanau tala vau, me le amatanga o le nei tausanga.
se ia o i le nei aso whapitoa ma mātou le tupulanga talavou a le mātou e kalesia nei. Whawhetai fo'i nei mātou mātou whaleanganga i le malosi ma le o lo e fua i mai i la ua. Whapea fo'i le nofua alo o lo e soifua malolo i na lele. Ma le manuia lo mātou e kalesia nei. Whawhetai ma whawhanga ma manatu. Lo e musu ina ai mātou o le tupulanga talavou ina ia mātou salawari ai le tonu ma le whamaoni. O le whawhetai sili, o le taulanga tutasi, ma le saunia e le ilawalo o Yesu Keriso. Ina ia mamangalo o mātou sise ma le anga iluma e loa fio. O le whawhetai le na i o luma. Le atua whāngoi, whawhons tā loe lo mātou te mapa ia. Au le ipau atu lava se upui o mātou ngutu. Ua loa na e sila fia o mātou loto ma o mātou anganga. Oi mātou lava o se whānau se ma masala i o luma. Oi mātou lava o le whānau o le foto o le anga se. Mātou te mua i wala au i laua fio. Se ie whamangalo le i fonga a lau e kalesia nei. I ona vaenga ese, whamangalo i mātou. Pea whai ua mātou le whamaoni i o mātou tiute i tutonu a lau e kalesia. E tele meu o mātou rangasala ai, tutonu o mātou a inga. I le vāo mātua ma whanau. Whamangalo o mātou mātua, pia whai o le atua toa, o na whailo nātou tiute wha mātua. O le aoa o ina o i mātou le whanau, e tusa maala o laua fio. Whamangalo i mātou le whanau, o na lo ngā mātou le usius tai i o mātou mātua. Whamangalo i mātou, i o mātou winga whaalia, ai mai se o upu mātou te tau te tala ai. I le tele o taimi, ua whaina i loto, ma nganga o isi o mātou uso a tangata. Whamangalo i mātou, i lo mātou manatu whaapito i ahi mātou lava. Whamangalo i mātou, ono o le tele o taimi, e pupu ai o mātou loto i mea o le ola nei. A ua mātou whaangalo lava lawa fio, o le puna o le ola, ma le puna o mea le lei uma. Ai sili ona o mātou whātou ese, ona o lo mātou vāwhia ngai ai ma laua fio. A wā ua vea le poto ma le ata mai, le oa ma le tamau a inga, ua mātou maua, ua whai lea ma mea ua mātou vaai maua lalo ai, i isi o mātou muso a tangata, ma ua mātou manatu ai, o mea ia na o mātou maua lava, i lo mātou poto na lo mātou ata mai whaale tangata. Ma ua ngalo ai ia i mātou, ana lesia noa oe lo mātou atua, e lea i lava se mea mātou te mawhaia. Ia vea ia le maliu o lau alo o Yesu Keriso, ma ala mātou te māngalo ai. O le ena la mātou whātou e singa i au luma, ia e alofa ma ia e talia mai. Awa le tamai, o le nā o i au luma, nā mātou whawhetai, ma nā mātou whātua i senga. O le nei teimi o mātou o atu i au luma. Au wā o i mātou o se whānau e tumu i le fia whai manuia. Tamai a whamanuia mai, nā mātou e kālesia. I o mātou mātua whālea nganga, ma le a inga. Ia maua pēr le mārusi le tino, a e sili o nei whāta mā o a inga ina i le oa, ma ta mā o a inga whālea nganga.
Mātou te talo foi, tina mata mā matutua, o mātou mātua. O sio mātou e ka lesia nei. Ia i ai loanga le lei, mau whaamanu i anga, i lunga ia te i lato. Ta mā mātou te tuu i nātu lau fio, o i mātou tupulanga lalo vaua. Ia e whaau penga ina i mātou le mana o lou anganga pa ia. Ina ia awa lava o mātou loto, a o lou finangalo. Mātou te talo ta mā ia e whaatau mamau ina, ma whaapongi sa ina, o mātou mā whau, i whaasosonga matuina naunga o le nei lalo lami. Ai e whaatu mau ina lo mātou sa ili lo fio. Ta mā mātou te talo, ia avea le nei aso, ma se whamanatu i o mātou tangata. E au noa i mātou, pe ale whaatasi malo mai lo fio. I avea i mātou o vai, ma lima e tautua ina ai lo fio. E whaia lo finangalo pe a moni ma whamaoni lo mātou tutu mau i lo fio. Mātou te talo lo mātou atunu upele o Samoa, malana whainga mālo. Ia whamanu ia le tamaitai parimia, malana ka peneta. Ia whamanu ia lātou whaiunga whai, ia tonu masau, awase manu ia o Samoa. Whamanu ia Samoa, maona lau whanua, ia e whamanu ia i whātoanga malafu manu, whapele te māua inga mai le sami. Mātou te talo foi i e o loo whātau tolia i mai o le tino. Mātou te talo malau whamalo longa ina ia whāfoi sia lo lātou malusi, ai fo i atu ai le vi inga i lo a fio. Mātou te talo ta mā i atu nuu o loo whetau wai ma whemisai. Ta mā ia whaapea ona i ailo file mu i o lātou loto, ina ia langona le whewhaamangalo ai ma le whialo whani. Whaamanu ia foi sio mātou atunuu o loo mātou au mau ai nei. Ta mā mātou te tuu ina atu lau fio, le toia matalia ai o a aunga, masa i li ilinga, o le poto, ma le ata mai moi mātou le nei tausanga. Mātou te talo i loa fio, ta i tō lua ina, mātou ma loa fio, ia mātou whai unga whai. Ina ia sao mauli a mātou taumawhainga, a wāselu mana i manuia o ainga. Nuu whaapero e ka lesia. Le atua lo mātou ta maa si teimi, o le a mātou whaalongo, ai whetalai lo fio. Ia tatala ia mātou whaalongo. Ai e sili o nei tatala ina o mātou anganga. Ina ia mātou langona ina ai lo whetalai mai. Ma lo whaanga ina o i mātou. O le tatalo lea ta mā whaatasi ai mamana o ngā lilo, o le tangata lava ia. O nā oe lava e te silafia. O la mātou tatalo ma wala au i ala ia Iesu ke riso le ali i mal whaola. O le nā o i mātou le tatalo. Lo mātou tatalo. Tātou toe li le tue pese o Samia.
whaasoa mai i o mātou ola. A o mātou ofo i nātu nei tupe o se vaenga o au mea lofa moro mātou ola i tino. A o mātou ofo i nātu oni a mātou tāwlanga mō lau o fio malau tala le lei. Whapa ia mai a mātou fōa i tupe. A e siliona e whapa i eina o mātou ola ma o mātou olanga. E whai ma mea whai ngā renga i o ao. Ono lo lawa swafa Yesu. Amen. E le ia mataina launga, mo mono o whataro whatu le pa ia malu tatu e kālesia. Sula o sunga le whawhengenga mo whalitua. Awa ofisoswani mo tō whalitua. Ti akono mo tō whalitua. Ti akono te maitai. Ti maam tina matua. Se o ilawa i alu whana o le tatu e kālesia. Whatalo whatufo i e un whaina, whaitapo inga whatasi. Mai lunga pia o ofisota inga. Ma lo se fo manuia ma lo langi ma se o tato ta na tia lo tangata whatau waa i te fu e o lo sa tauro ai whetalai o yangang pa ia le tua ono o Yesu amen. O le launga le swafo mamalu o le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngang pa ia. Amen. O le manato o tu o lo au mai tu si faita waso, ali e kalesia mo le neva yaso e whapea. Fufo ina o fe vaya inga. Mua fe vaya inga le whengainga tuai. Healing the vision in the Old Testament. Ai o le a maua se upu e taitena i tātou le netai au, mai le tusi sa tātou whaita wina. Ai o lona whai upu e whao te fia whao ngā inga, e wha pēlo na whaita wina. Ona momoe mai leo e sau, e whawhitai ia i mai a te ia. Wa fusi a te ia, ma punau i lona ua. Ma whea songi mai ia. Ona la whita ngisi ai lea. Ona momoe mai leo e sau e whawhitai ai mai a te ia. Wa fusi a te ia. Ma punau i lona ua. Ma whea songi mai ia. Ona la whita ngisi ai lea. I to tonu i so se atu nuu. Whainga malo so se whala putuputonga. Whale whainga luenga. A onga o nuu. A inga, se i o lawe tutonu le kale sia le atua. O lo filo e tutonu le upule nei fe vai inga. E tali tonu foila al ta ofi, o lo tatu i ai se lalo langi o fe vai inga. Fe vai inga o lona winga, o ni ese senga, o ni fetena inga o ni tu se lua. A o le fofoina. O se awala e toe so pe toe whaale lei ai se senga i ni tū se lua. I le tusi la sa tātou whaitau ina, o lo au mai se tala o māsani e winga i se māsanga, po se au uso tama e tō lua. O la ingoa e sau me a kopo. Mai totonu lava o le tusi whaitau le nei, e leo manino mai ai po le ase mea no tupu le vao e sau me a kopo. Lea la o te fia whatau ina ele whai upo e wha o whai mtatu matua i le neita e au. Ona momoe mai leo e sau e wha whitai ai mai a te ia. Ua fusi a te ia. Ma punau i lona ua. Ma whea songi mai ia. Ona la whita nisi ai leo. O le whisili e fia turi loa ina o ai e sau me a koko. Whai mai o le māsanga,
Ta ua le kenese 25. O le au sofo'i o whānawi la ua a Isaako ma Rebeka. Le atali'i ia o Abraamo. O Esau o ia o luna matua. E ena mumulo na tino ma e pote e tulimanu. E tupunga mai a te ia tangata e toma. Ma o le isi ona ingoa fo'i le nā. O le winga o lona ingoa pe a whaamatalaina. O le tau fulfulua, Harry. Au Iakopo o ia o le wi. O lona ingoa, o lona winga pe a whaamatalaina o le uumuli vai, heel grabber. O se tamai ese le whaitonga fiti ana me e whai. Sa irila le amatanga na mafua ele fe ese sia inga o le whewaiawe inga i le vā o le masanga le nei. Pei taina na manino le mato le vai, ina ua whailo le tusitala. Na tutupu ma a mata mea uma au iai tama le manawa o lo latina. Ina ua whetalai le atua ia Rebeka. E lua nuu o lo i tutonu ia te oe. E lua lava nuu e whanau mai ia te oe. E sili ona ma losi o le tasi nuu i le tasi nuu. E nofo polonga foi i lun matua i le wii. Kine se luosuma lima lon whaipo luosuma tolu. Olona winga o le whewaiwai inga ma le wheese sia inga ua lewa na sila fia e le atua. O le whewaiwai inga o whaatanga e le atua. Ina se ia o a ia le tangata. Ina ia i loa o na whao maua lalo na loto. Ma la whai o na ala. Whewaiwai inga lea na wha wau mai lava inu wa fo'i mai e sau le wau. I le taimi na ia longona elo na fia tau mafa. I taimi na ia longona ai lona vai vai. Na avea i mawala ua ngalo ai lona tofi o le unu matua. Avea mawala ua ngalo nimo ai o ia o le aliki o ainga. Ai ua nau lava lona loto e wha malia lona tangata ma lona manao. Ma ia whaatau esi atu ai lona tofi o lona matua i lona uso Iakopo i le ai e tas. I le ngalo fo i le ngai o inga na whaatino Iakopo e nate o le ngia e lona tama. Lea na ngangana ai Isaako o le leo i o Iakopo a o lima ia o Esau. Kene se lua suma fitu, whaipo lua suma lua. Lea na ia whao ai manuia. Na teo mata aufi Isaako mo Esau lona atari pele. Whiwaiwai inga nei sa tau sa ili se fō. Lea na tutupu le wā o Esau ma Iakopo. Na avea ai mamai solo i tutonu a inga. Ina ua whaapito ma pele le alofa Rebeka ia Iakopo a o Esau i lona tamao Isaako. Ma ua whaunga ina ma wala e motu sia ma wala e ma whatanga ma tua. Ona ua tua le fia tau i masui ma le loto e wha ma ngalu. Tai tonu o whiwaiwai inga ia a Esau me Iakopo. Olo ola pe el teimi le nei. Tonu o so se mawhatanga. O tupu ele alofa whaapito mātua i whanau. Ai wawhai nai o langa o tātou tupulanga tala wau. I mafua ona ua le mamā ma le lotu. I mafua ona o manatsu ma mawhauwhaunga o lo whauwhau i tutonu o tātou mawhauwhau. E mafua ona ua whaletino la tātou wa ai ma ua tātou wāwā ma mau ai ma le upo le atua. Pei ona tā ua le teo nome e tōsu ma le tasi alona whaipo e suma le fitu. E le ua o ea nei mea le anga ia te tātou ina o leo i tātou le atua.
mafuanga nei o whiwai inga. O peia e uni ufi e tutupu I tino o tātou talavou. Wa vea mauala o tātou manatu ane ai. O sililo o tātou iloa e o tātou matua. O tātou le fie whaalongo ai ni whautuanga alo au mai. O whaia e o tātou loto. Ma o whaamuta e o tātou ola au auna e le atua. O tau fia e le whaawa wina o tā leni maanga waa. Whaaf mea lofa ina ai o tātou tangata. Ua ngalo ai. O I tātou o tupulanga talava au. O wala wina le atua e whaawa wina lana ngaluenga. Whiwai vai inga, lea o loo lama le le iai a kopo. Le maunga lea o loo ia nau ina te fia whaato I laloina. Ai se ona la sia manuia te tele, o loo whaatali mai le nuu folofola ina. Lea na ia whaato I laloina ai, e ala le wha mau lalo lona loto, ma upo lona te talo. O te ai o iatu, ia e la viai mai ia tia. Ai le lima o lo uso, o le lima lava lea o e sau. Kene se tosu malua, o lona whai upo e suma le tasi. Tatala le tangata e sa ili ona manuia I ana tonga fiti. Ai ese le mafuta ma le atua. Le au na ia tu ua mafutanga ma matua ma ainga. Ona o whiwai inga, ai poto lava e toi fo. Le ana tā pena whaari ali ai le atua le au wala mato mo fie. E toi whelo ai ai. E toi wha le lei. Wha whiala whani ma toi so o tau au wai. Ina o suia le atua le loto le tangata. Lea e wha tau ina ele fwoi po e wha e wha pia. No moe mai leo e sau e wha tai ai mai a te ia. Ma fusi a te ia. Ma punau I lona ua. Ma whea songi mai ia. Ona lawhata nisi ai lea. Tai tonu e whaapesia wala lo tā pena masau nia mai lea tua. Moi tā tau tupulanga tala vau po lua. Wani whiwai ingolo e nofu ma oe tu tonu lo loto. Ma lo ma whau le netai au. I le lua wā ma lo uso. Tua fine, nisu uso tala vau, mātua, tu tonu whale ngā luenga, tu tonu o le ainga, a onga I ka le sia, e meise mafutanga whale ua. Awani ngalo, o lo whātali mai, lau tamā. Lau tamā. Lo tātu tamā o le langi ma ona ao lofa, se fusi ma songi mai a te tāua. Na te fufo ina, ma se ina whiwai inga. O lo nofu I o tātou loto o tātangata. Mana tua le ui wha maua, luko a suma lima e so zemiona e whaitau ila ia. Ina ui a toi foi mai ma le loto wha maua lalo, ma le loto salamo I lona inga. Na le whaatali e lona tamā se I o atu I ona luma. Ai na ia mo e atu, ma le alofa muti vale, ma wha whailo e atu I ate ia. Ma fusi, ma songi atu I ate ia. Ai ale whiwai inga na ti ngā, ma tui ai le fina ngalo le atua, ina ua whaile loto le tangata, ina ua wha maulunga ma tama whai alu ese ma le atua. Le na pa uai o tātou loa I mātua. Ma le toe mau ai se mafutanga wāwāla lata ma le atua. Ai wa vea mauala ua toso ai le pāpupuni le wāo le atua, mai tātou lana tangata na whai. Hei tai, na toe au mai lawe le atua le fufo. E toe fufo ai, e toe whaale lei ai, ma toe pau ai lana ipu o mea na ia whaia. Na ia o foina mai lava lona ola soifua e ala ia Iesu ke riso lona alu. E maliu mai tātou. O lona toto na toe mau ai le lenga
mai tātou lana whānau. Iesu Keriso le nā. Na ia whawhaina so se whewaiwai inga I lunga le sātau. O loo tu awanoa mai pea. Matatala mai pea ona awa lofa. Whaatani mai le teimi tātou te toi fo I atu ai a te ia. I le loto whaamaua lalo. Ma le salamu. Awau whapea lava na lofa mai le atua I lalolangi. Na ia au mai elo nā tali e tō tas. Ina ia le whano se tasi e whātua tua I a te ia. Ai ia maua ia le ola e whawha. Sio tātou, tātou. O I ulenga luenga whātau waa. Ai tū atu le mana lau whiu. Ina ia alu ma le mana lau upu wholafola le ne taia. Na ia mātou langona le tā ua lo whetalai mai. I mātou lo whanau. Ona lo lava sofa Iesu Keriso. Amen. Le so, ia, le sa fili ai o le talo whaftai sa whengai ma le tamaitai a te wila whiawa, talo whatu senga o Joseph Asimi, ia, ma le matalo mana onga o le atali a Sam. Ia, o le whaitau ina o tuspa ia o Melita Leota, ia, ma le launga ma te mo fia o whafonga iai tatu o rotu sa mia e Atari Manfred so far. Ia ngang fia ni tai au ona o le mawhai ona mo moli ina e tātou whanau I la tātou lawanga ngana ia le tapua inga atoa e ngata o te talo whaitau ina o tuspa ia e wapea fo ia le launga ma pesenga ma mi inga uma o le saa ia o whaatino o malama e tātou whanau e ala I tātou lawanga ngana te tonu o se whaaringa le lei leo ngā ruenga o lo whea ngai male au rotu male kalesia I ngato o aonga whaife au ma o ngā sā ia e whapea fōi le whamano sia peo o tātou whanau ia e tusa male tāpenanga o latu pesenga mi inga ia man fati nonga o alato siwa whaitanga.
Ia, na o atu si whamanuia le rotu ma le kalesia i atu tau whanau. Le fau tātou whalamolongo i le launga o moli na mai. Ia i tātou tono se launga i le ngata i na tāwhia ngai le lei ma tātou whanau. Se launga foi tāwhia ngai le lei mo i tātou uma. Ia tātou mawhitanga tono a inga o wāu ngā li i whapea foi wāu mātua ma whanau. Ia mai se tono le e kalesia. Nā tua tāwhia ngai foi le suso o ina o le mata upo le nei sā. Ia ma le launga le sā taluai te ona o tā uai le launga whaamu ia Yesu. Ia e whātuku ina le file mua wai ta uai la tau a tari o le atua. Le foi lawa moli mai. Ia au wala whale atua e whafoi na i whawhita uli. E whea ngai mai tātou le whawhea ngai ai o lesi, malesi. Ia leo au mai ia le whea au mai tātou. E la, pai tātou pese mulmul. Ia maulea la whaatino ai e tūpulanga ia la lātou siwa whale nganga o le sa tāpena i le asal nafi. Ia ma moli nātu le mawhitanga o le sa whai a tūpulanga talabou o le pūlenga. E te o na whenga i e tono le kalesia i Cannon Street. Ia tūlai tūpulanga ia mwhatūpulanga le tātou pesa mulmuri lea.